Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta iba sa Levitico, Kapitulo 19, versikulo 32. Ipakita yo ti panagraam yo kadagiti lalakay ken babaket. Respetaran nyo ida, kat agboteng kayo iti Dios. Siya ni Yahweh. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Dora, nagunin ti kampana iti simbaan. Sige, kamakamam ti umuna amisa, Edgar. Katsikangay. Kas iti sigod, mapan ko man nandigusan ni Nanang, sumarunong akton. Sige, panawan ka pa nga rod. Sige, iti sumarunong ton amisa ti papanak. Inak pa'y digusan kan ilabaan ni Nanang ijay balayda. Sika mo ti masabat ko, Dora. Apay ka di, Manong. Mapan kay jay balay dananangan niya. Uwan, Manong. Mapan ko ilabaan kan digusan. Amok ti planom, Dora. Iso nga aramidem ti kasta. Takayat mo asika ti pangtidan ni Nanang iti kwartana. Anya? Anya ti kunam, Dora. Adaak man na Nanang, taumay kayo digusan. Inton maminsanan. Saan? Masapul nga agdigos kayo, Nanang. Madaken ka, no nagagat ka nga umay mga asikaso kanya. Win Nanang, sa anak to amauma kada kayo. Asikasuan kayo lata. Ay, nakitam ka din ni Janos, akapsat yo. Di pa'y pulos imay ditoy. Nagsabat kami Nanang, sakbay nga umayak dito eh. Naimbag kayo pa'y kanni Ramon. Taom umay kayo. Hanggang iso kat saan. Di kay madanagan Nanang. Tadaak ang mga sikaso kada kayo. Ibagayon tumanta umay ditoy. Mailiwak ki jay kabsat yo. Wen Nanang. Manong Ramon, mabalin ka di ada kayo laangan ti mangibaga iti imbilin kanyak ni Nanang. Sige, siya akong timangyabaga, akayat ni Nanang ang makita. Mabutengak ngamin. Kagura na ti panangas asikasok kini Nanang. Gaputa pagarupan na nga adda plano. Dahita nga rod ti Jack kayat, nalayang nga agsaw. Uray kumamot no adda kinapudno na. Awan mat nga rod Manong. Iso siyak, sana ko na mapan iti ayan ni Nanang, nang runa ti asawak. Ngamin mabutang iti mabalin asawa ni Janos. Sana bali kumaa. No asikaswanda na imbag ni Nanang. Ngam saan mat nga rod tabaybay anda. Ala, di mo ni kaskaso day Jacob sa Dora. Aramidam kit diti amo manasayat para ka ni Nanang. Wen alangan mo't abaybay antayo ni Nanang. Baga ako hanggang natangkin mo ti ulo na. Naturay. Kapot ako na ket iso ti inauna kada tayo nga kakabsat. Agul-uli makaklatan. Adamot nakamdan. Imayak Nanang, taimbilin nyo kano. Ken aday baga kada kayo. Anya kumaday jay Janos. May papanday to kini Dora. Apay jay kabsat yo. Tapno ammuyo. Iso akanayon nga umay ditoy, tawan makukwarta na. Sisiimen na ti kwarta nga iduldulin nyo. Isuwat lagay am akanayon akauten na ti bulsa dagiti kawus ko. Numapan na ilaba. Dinuminggaw nga umay ditoy. Nagananad kayo kan kwa Nanang. Ammuyo metan da Dora kan ti asawa na. Agraraman da kita. Ay, una yan ti aramid day jay akabsat yo. Kunada a Kristiyano da. Akanayon da makimisa. Ang saan da matabumaknang. Agpatinggada laeng dita. Iso a pinaayaban ka, Janos. Tasika ti inauna kada kayong anak ko. Kayat ko asakbay a matayak.
Ited kon kada kayo titawidan nyo kanyak. Ay, ket adda kada kayo dayta ananang. Ket ti may bagak. Da kami lang kini Ramon ti patawidan nyo. Tada kami, lalaki kami. Ha, No ni Dora, ure awan ti tawid na ta babae met. Ti asawa na ti makaamukin kwa na. anya. Ket no matay kayo, ket addan to kayat yu adawaten ken kwa na. Di na kay tumot lang ikan dayjay. Ta sana mamati iti kakasta. Ta Kristiyano dakit kanungarod. Ha, No da kayo ti matay, ket agparang to ti karkarmayo kanyak. A dumawat kayo iti baboy ama parte. Wenno anya dita. 100% nga ipaay ko. Ngem no dadura, awan nanang. Domingo manan ita bagat. Ngam sa anak nga umuna ang makimisa ita. Kaduan ka amapan ije balay dananang sa tanto makimisa. Agyaman naklakay. Sige, doa tangarod amapan. Nasaysaya at matlaeng no agiddan ta amapan makimisa. Sa bagay, husto ka. Aday ta, nakadigos kayo nanang. Panagkunak, mabalin min ti agawid iti asawak. Tamakimisa kami pa'y. kasta ka day. Sige, mapan kayo garudan, Dora. Day, sikamot ka, Dora. Masaya, tada ka. Wan manong, doa kami iti asawak nga da ditoy. Apay ka di. Kwa, ita ngamin ti... Bayamon! Nagawitan nga agasawa, Ramon. Manong, Sige, nagawid kayo iti asawam, Dora. Da kami ti makamo ditoy. sige, katagyaman naktada kayo ditoy. Mapan kami nga rudan, manong. Nanang, mapan kamin. Alakit din, ing kayon. Tama nga numala daw kayo iti misa. Abay nga dapay lang imbati yung asa ni Kwayo, nanang. Tinabati asolar, kan balay, kat para kanyak. Tasa anak pa'y mat anatay. Anya, Ambuyo mat anagado dagiti pamati, kan anungan dagiti lalakay iti ili tayo. Numadanon to ti aldaw, akasapulan nyo ti mangiparwar iti magastos a kwarta para kanyak. Ison to day tati usaran nyo, tapno di kay tumarigatan. Bagat, inalamat kanugayam da manong Janus kan manong Ramon titawid da. Anya, Pinaayaban kanu ida ni nanang idi Domingo. katno adda tamat ijay. Api ngay, tawan imbagbaga ni nanang. Diyak amo. Tinasayaat. Damagam to kan ni manong Ramon. Damagag tuman. Kaslang amin sa anak amamati. Api ngay, tawan bingay ko. Siguro akat dagiti lang dua kakabsat mo ti pinatawidan ni nanang. Anya. Manong Ramon, Manong Janos, pudno ka di nga inteden ni nanang titawid yo. Wan, Dora. Api nga awan kanyak. awan tawid mo, tababae kakat nga ro, Dora. Anya, tita kayon. Kita, man, no kanayunen na pa iti mapanitayan ni nanang. Itatanamuan nan, ngawan mat gayam tawid na. Si matikabsat ta, Janos. Ibingayam pa lang iti tawid dayjay. Ah? Kat no Kristiyano day iti asawa na. No addan turigat tayo iti ina tayo, nga ibaga dagiti lalakay dito ili tayo, awan maitulong da kadata, Ramon. Sana baling awan tawid ko, lakay. Bagat, Saan alapod day tatap no maikat ti panagtalag ko iti Diyos. gusto ka. Tulungan naklakay. Ikararag mo mat. Asapay lang kumata saan nga umdas day ta arason. Tapno maikat ti respetok iti inami. Namnamaam dayta, bagat. Dakkel ti panagtalak ko iti Diyos. Asaan na abaybay anti dumawat iti tulong kan kaasina. Agyaman naklakay. Uray awan ti tawid mo. Respetuam kumalat ti inam. Ta inam kat nga rod. Wan lakay. Talaga akas tatyaram ita.
Nakarukrugitan ti silit ni Lola, tatang. Apay, sana napnapan nagdalos ni Dora ijay. Saan da ka no pa'y matanapan ni Jai, tatang? Awan laturas ko ama pa ni Jay. Sikan ti mapan, Lenny, no kayat mo. Diyak kayat. Da kayo na ti mapanagdalos. Anya? Oy, babae ka. Di mo amo ti agdalos. Di ta kayo man langan. Nita. Oy! Agsubli ka dito! Ay, pinanawan nakit din. Liklikan yung aminti agsaw iti kakasta balikas na maminsan. Sana makatulong da ita iti parikot nyo. Kung naklayang mo ita mapanagdalos, ngam di na kayat, iso masurunak. Bayamon, siya kung ti mangibaw na iti asawa ka mapanagdalos iti silid ni nanang. Kan di gusto nanto. Inton sumuro sikan tumet. Ay. Awan ti oras ko ama pa ni Jay. Anya nga ta, no agbirok talangan iti tangdanan ta mga sikaso kininanang. Anya? Sigurado, saanin nga asikaswan ni Dora ti inatayo. Di tayo mapabasol no kasta. Siyempre, agsakit mo't tinakam na. Kumusta kayo, nanang? Ay, kastoy kulatan Jack amo no kaano ak amatay. Di kay kumaagsao iti kasta. Ikararagyukit di nga umimbag kayo. Dora, Pasensya kayo, nanang. Ta sa anak ko may idi Domingo. Itala ang anak ka umayak. Tapno digusan kayo. Aglabakan agdalos dito'y siladyo. ay sige man nga ro, Dora. Ay saan apulos nga imay da Janos kan Ramon. Anya? Ni Ramon, ni bakit na timbaon ng imay ditoy. Hanggang Ngam anya, nanang. sa balilata, ti panangasikaso ti kaskada kayo a mismo nga anak ko. Ala, huston. Di kay agsangit. Taaddaak mo't nga anak yo. Saan kayo abaybay ang nanang? Dora, Uray anya ti mapaspasamak. Ina kayo lata. Kit aywanan kayo agingga akabalag. asino aya ti akin manok iti dahita. Uray la matitilang tila paayag ko iti panagtaraok na. Sak, nanang. Mapanak pakipalot itang aldaw. Naimbag pa'y tamasi kaso yu ti makipalot. Ngam siyak nga inayo a masaksakit. Didak pa'y masikaso. Unay matan ti kastoy abiyag. Hindi kay pailang amin. Ay na! Una yan ti kasta nga ugalim, Janos. Addaak man ni nanang. Nalpas kayo ka din anangan. Inyalaan kayo iti prutas aka ninyo. Adamot bangus a ginatang ko. Amok a paborito yu daytoy. Iso ti ilutok asidaan nyo. Naimbag ka pa'y Dora. Tamo nak nga asikaswen. Kanigatangan iti paboritok. Hanggang pa'y jay kabsat yaw a bastos. Asino, nanang? Ay, ni Janos ay mangirurumahanday jaya kabsat yaw. Anya? Mala, gusto nanang. Di kay agsangitan. Baybayan yun dayjay. Saan yun a panunutan? Nakulaapan siguro ti panunot da, nanang. Amo, inte yun ti tawid da. Siyak laang ti awan. Ngam di kay madanagan, ta saan kayo abaybayan, nanang? Dayawag ti kasta ka panunutam anak ko. Nagimbag ka. Nanang, Di kagdanag. Dahito'y balay kan solar. Ited ko kan ka. agpaiso, nanang. Wen, dahito'y tiited ko. Apakalaglagi pam to kanyak. Agyaman ak, nanang.
Kunak no talaga nga awan tawid ko. Ay, katgapo ta na panagnagak ti kinasayaat mo nga anak. Nayunak tupay iti kwarta, titawid mo. Anya ti kunam, Dora? Awanan ni nanang. Iyag ko kumatiar mo sarna. Ngamsaan matgaya man nga mga anges. Anya? Ala tawagag ni Manong Ramon. Ipakamukan ko ang awanan ni nanang. Bye. Ni Nanang. Awanan? Pimusa yan? Oh, sana mabalin. Saan? Awanan ni nanang. Dora, Ngamamong ka di nga itinaudi ang panagsarita mi. Uray saan mo ka no araraman. Ngam napatagkalatakan ko na. Napatagtayokan ko ng anak na. Nanang. Pakawanan na. Sana nasaya ating pagpakitakan ka. Pakawanan na. No kumatay na iwanam mo't ni nanang idi si bibiyag pa'y. Di nakarik na kumamat iti pamatag mo kan ko na. Nanang. Pakawanan na kuma. Napatagtayokin ni nanang. Isong amok napakawan na kan manong. Alang arod. Asikasuan tayong tibangkay na. Kat siya kung ti makaamoy ti amin ang masapsapol, Dora. Uray di taman lang nga may parikdak ti panagbabawik. Iti mati nga impakpakita kininanang. Ipatag tayo, dagiti naganak tayo. Kat iti panagkapsot da tayo kumanga anak, ti ad-adda ang mga iwan kadakwada. Nukasta ti aramidan tayo, supapaka na tayon tumati Diyos nga ama tayo. Papagayam, ditan tinagipusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Eliesha Tumlid, iti direksyon Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kandaytoy nga istasyon. Agyaman kami kay panangtarabay, nainbag nga oras kada kayo amin. Nainbag nga oras yo amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio 11, versikulo 1. Kagura ti Apo dagiti tattao nga agusar kadagiti saor a pagtimbangan. Pakaragsakan nakit diti umno a pagtimbangan. Papagayam, intay dinggen ti may sapay a pakasaritaan. Amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno kendian. Talaga nga ado ti aggatang iti pwistoyo a paglakwan iti bagas, senyora. Iti panagyan ko iti atimulong anaglako. Kat agsasaro no ti umay gumatang. Wan, Lili, ti pwesto ti bimak nangak. Naswerte kayo iti negosyo senyora. Kan, adda na panunot ko, tapno karkaro pa'y abumak nangak. Anya ngay dayta, senyora? Iadjas ko dagiti timbangak. Ngimi namanen nga minti pag-as, iso akis sayak ti kilo dagiti ilako. Ha? Ay so, senyora? Ay, saan anain kalintagan dayta? Bawal dayta, senyora. Ay, bawal no matakwatan da. Ngam no saan da matakwatan, saan abawal? Mama, apay akas tamot ang tiraramidin nyo. Bawal dayta. Ay, saan nakasuruan da nakalaan? Saan mo apakibyangan dagiti diskarte kitibiyag? Ti panagadal mo, ti rumbeng nga si kaswam. Say-saya atak mo ti panagadal ko, Mama. At nasaya at nukasta. Kan, ipagpakaunakon kan ka. No makiayan ayat ka. Diyak kayat makiayan ayat ka iti mamirmirao. Mama, saan tayo pa'y apagsaritaan dayta?
Awan pa'y kaayan ayat ko. Nasaya at no kasta. Pakpakaunaan ka lang, Dave. Oh, at tuyen ti kwartayo amapan agadal, Heidi, Nelly. Agyaman ak nanang. Agyaman akmat, nanang. Sa painyo ti agawid numalpasan ti klase yo. Agawid kayon adagos, tapno adda katulungak nga aglako iti prutas. Wan nanang. Mapan kami nga rudan, nanang. Amangan numala daw kami. Sige anak ko, agan-anad kayo. Lili, baka pang panganak iti prutas. Indak manigatangan. Ikandak nga rod iti paggatang ko, senyora. Adoy, igatangan nak iti may 1 kilo nga abukado kan may 1 kilo asama. Sige nga rod, senyora. Mapanakon. Saan ka gagbaybayag? Bawasak ti sweldo, nagbayag-bayag ka. Wow, senyora. Natumal sakit iti gumatang ita. Sa bagay, nasa papay mo. Prutasyo dita! Gumatang kayon iti prutasyo. Presko dagitoy. Nana, mano ti abukado yaw? 100 ti may 1 kilo, balasang ko. Day tangay sa bayaw. 80 ti may 1 kilo, balasang ko. Sagkay saman nga rod a kilo, nana? Ala, mabit ang balasang ko. Sige laang, nana. Sobra aklat ti kilo na balasang ko, tapno adda na yun na. Ay, nagsaya atin ngay, nana. Agyaman Sapay ko mata, umado ti gumatang kada kayo. More blessings kada kayo, nana. Agyaman ak balasang ko. At yun di prutas yaw, senyora. Nasurok, ti kilo na dagita. Saan ako rang titimbang na? Na, paspasagidan na ka di, Lili. Ay saan, senyora? Imbagak laang ta imbaga dyan ang gatanga. Asobra ti kilo na dayta? Ay, awan amuna day siya gaglaklako. Malugi no kasta ti aramidan na. Saan namot nga tangaramidan, senyora? No malugay. Ala, asikaswam ket din dagiti gumatgatang. Ala, paspasan ta ti magnaading ko. Isupay ti may tulong ta kaninanang. Wen manang. Ay, Apay amang dong parka ngay. ah, Saan mo kadyakit kita ti pagpagnaam? ay, sorry miss. Agdadarasak ngamin. Sige, siya kung timang pidot ka dagiti librom. Basta saan ka nga agungat. Nagsorry ka matan, iso asana kun nga gungat. Ah. Tulungan kan amang pidot ka dagiti libro tapno nadardaras. Siyak gayam ni Dave. Siyak mat ni Heidi. Kat iso matikabsat ko ni Nelly. Hi, Nelly. Hi, manong. O sige, panawan da kan. Agdardaras kami ngamin. Mabitlaan. Tangay agpada ti pagadadalan tayo. Mabalin ka di nga alaag ti cellphone number mo. Kaya't ko ti makigayam kada kayo. Ha? Sige. Naimbag, tanda kayong anak ko. Ay na, swerte tayo manen itang aldaw. Nagado ti may gimatang. Isumat lagayam ama ibusan dagiti lako yun, nanang. Iso nga umunakan nga agawid, Nele. Sikat ti agluto iti pangrabyan tayo. Tapaibos milaang kan manang mutoy nabati alako tayo, anak ko. Wen nanang. Manang, nag-text ka din kan katigwapo anam amuta? Ay uwan mat. Agti-text. Iso dagayam ti akin kukwa iti nalatak apag tagilakwan iti bagas di tabalasi wa kalsada. Ay, kasta ka di? Ay, may sa akabayaganan a pwesto ti bagasan dayta, manang. Wan nga rod ikumpara mat iti pwesto tayo at tiyanggilaan. Nailat na pagtagilakwan iti prutas. Ngam, uray kas dyan lang ti pwesto tayo. Takumit kita mat. Iso ti pagtataunan ti pagad-adal ta, manang. Sa bagay matkit di Senyora, addan agrekreklamo. Orang kano titimbang dagiti ginatgatang da ditoy abagas. Ay, salbagkit di dagitang agbibisin. Ure asino mo't ngamin senyora? Agreklamo da no kurang ti kilo ti ginatang da. Amo
amukon ti aramid, tapno saan dan amakareklamo. Anya ti aramidan niyo, senyora? Isurukan ka ti kayat ko mapasamag. Kastoy, tay may sasako ang inginaan abagas, laukan tayo itilalakaan abagas. Kat aramidon tayo mutan a husto ti kilo dagiti bagas tayo. Ala, senyora. Tarkaro man na panagkusi ti kastang aramidan niyo. Agdal na ka man, kasta ti agnegosyo lili, tapno daras ka arumang ay. Masapul anawada ti panunot mo. No siyak ti agnegosyo, senyora. Diyak kayat alaukan ti negosyok iti kalkwan. Iso kasta kalatan, mamirmiraot kan iti agnanayon. Mama, anya ka di man ang tinapanunot yung aramidan. Apay akas jay ti aramidan dagiti trabahador iti bodega. Saan nakalapdan iti amin na kayat ko nga aramidan, Dave. Iso ti pagsayaatan ti negosyok. Mama, sapay ko ma, tasaan kayon tunga agbabawi iti daytang aramidan nyo. Saan nga agbayag da ito ang negosyok? No saan ko nga mo ti aramidak, Dave? Mama, amin a kinadakas, adda pagpatinggaan na. Ay, pamanaw ka man iti sangok. Awan ti kasta nga itsuraem ita, no awanak anang pakpakan ka. Iso asan nak akon kontraan. Ape, saan ka matagtagari? Kaslada na ako nagapampanunutam. Ibagakan ka ti problema. Kamawan ko mati pangibagbagam asabali O sige, ikarik. Diyak imagbaga iti sa bali. Ni mama, jak kayat dagiti aramiden na. Ngamno bagak, ong tanak. Apay, anya ti aramidan na. Sasauran na dagiti customer na. No saan ako rang titimbang da. Malaukan dagiti nginaan abagas, itilalakaan. Ala, amangan numawanan kayo iti customer. Saan na matakayat ti masuruan? Saan ka no nagbayag ti pwesto me? No saan ahusto ti aramidan na? Ninanang tupay kat bilinan na kami asobraan mi ti kilo dagiti gatangan da, uray basit laang. Iti kasta, maayayo dagiti gumatang kat agsublidan tumanan. Nasaya at atao ni nanang mo no kasta. Ay, mabalin ka di ngayam amunak ng kuana. Makabulantan nga gayan ayat. Ngam, saan nakpay nga nyam amukan kuana? O sige, iamam mo ka kaninanang ko. Nanang, iamam mo kada kayo ni Dave, boyfriend ko. Naimbag nga oras yo, nana. Kastamat kun ka, Barok. Saan ko nga iparit ang maki-boyfriend ti anak ko? Ngam kitaan nyo tagadal kayo pa nga umuna. Dadakkel kayo mutan. Kat amo yung siguro ti pagsayaatan nyo. Saan kayo amadanagan, nana? Irespetok ti anak yo. Itatanayam amunak ka ni nanang mo. Iam amu kamat kan ni mama. Anya? Kasla mabainak mat ka ni mamam. Anya ko matipagbainam. Saan ka nga agbain? Taagbalin tumat amamam, intundumtang ti umno apanawan. Amangan no naungat ni mamam. Saan ka nga agbutang? Adda akmat? Sige, sikang arod ti makaam mo. Mama, yamam mo kada kayo ti kayan ayat ko. Iso ni Heidi. Naimbangal daw yo, madam. Anya ti trabaho dagiti dadakkel mo? Ay, awanan ni tatang ko, madam. Nasapa nga inala ti apo. Ninanang ko laangan ti si bibiyag. At napaglakwan mi iti prutas, iso ti pangalalaan mi iti pagbiag mi. Sa dino abanda ti kunkunam apaglakwan nyo iti prutas? Iti masangwanan laang ti pwesto yo, madam. Anya? Dagiti kalkalapaw apagtagilakwan iti prutas? Nagturod kamutan anak ayan ayat iti anak ko kat may sakagayam amamirmiraot. Saan kanto ang maawat nga agbalin akaayan ayat ni Dave nga anak ko? Mama, saan yumat kumabastusan ni Heidi? Iso ti babae ngay ayatak. Mama, saan da amamirmiraot?
agsapsapul da iti nadalos awagas. Sumardeng ka! Binalaagan ka din ajak kayat amakirelasyon ka iti mamirmiraot. Ita, iyam amom kanyak da ito'y ababae, anagtaod iti marigrigat a pamilya. Mama, gusto ko man. Sige, Dave. Pumanaw ko na. Sanak ba't gaya makayat ni mamam? Ah, mabit lang, Heidi. Urayin nak. Diyak impagaro pakas jay ti ugali ni mamam, Dave. Imbaga nagayam kan ka. Asaan na kayat ti mamirmiraot. Namapay ngay niyam amo nagpailangan kan kwa na. Heidi, awan anyaman na kanyak no nakurapay kayo. Nadalos mo ti pagsapulan nyo. Ngamjak yung pagaro pakas jay ti aramiden ni mama. Pakawanan na kuma. Lampasan tan ti relasyon ta. Ah. Di nagtupulos maawat ti inam. Saan? Saan anak nga umanugot ang mapukaw ka itibiyag ko? Saan ani mama ti kadenam no bilang? Siyakmat. Panagkunak. Di pa nagadal tapay lang ti asikasuan ta. Ano talaga adat Ti para iti tunggal maysa. Mapasamak tumat lang day ta. Anyat kayat mo asawan? Isardang tapay lang ti agkita. Anya? Kasta, nagsina kayon, manang? Kaslakas tanadin ko. Kayat ko nga ipas nagtipanagadal ko. Kayat ko ti agbalin anay-anays. Iti kasta, saan to nga ibaga ti ina ni Dave amay saak amamirmiraot. Mata pobre nga ruti inana, manang. Kasta nga agpaysuadin ko. Ngam saan mat anasaya ti aramid na. Takuskusitan na dagiti customer na. Nasaya at mat nga rod, manang. Tanaki-break kan ni Manong Dave. Mama, maluglugin ti negosyo tayo. Awanan ti gumatang. Adong amin ti pwesto anang lukat. Adun ti kakompetensya tayo. Ay, madanagan akpaykit din. Awan pagbayad ko no may agsingir dagiti pagangangkatan tayo ti stocks tayo. Ken umadani manan ti panagbabayad iti abang. Kasano tayo paitan? Pasensya kayon, mama. No saan kayo matulungan? Amok adakkel tinagastos yu kanyak. Iti panang paadal yu kanyak. Ngam pinaay kayo. Saan ko ngaminin na mayulo ti panagadal ko? Manipot nag-break kami kan ni Heidi. Kasladyak na pupuutan ti panakaibus amin a kwartak, iho. Dahito'y santidusa, kadagiti panagkuskusit ngay nararamid ko. Nagbiit anaibus ti karga ti bangkok. Darasan man ang Lili. Umunakan iti kalsada. Papankag para iti taksi. Taipanta ni mama iti ospital. Ay, anya nga mi tinapasama kan kwa na aya. Naatake lakit di. Takalaat nga inaput na ti barukong na. Sige nga rod, sir. Umuna ako, unta agpara iti taksi. Jack impagarop. Adito'y ospital ti pagsabatan ti dalan ta, Heidi. May sakagaya man a nurse. Wen, kat amom, dagiti balikas ni mamam tiga po no apay ang nagpursigiak. Amom ka di. Ada kamin ti mamirmiraot ita. Ngamin, nalugi ti negosyo ni mama. Katgapumot lang siguro. Itisan ang nasayat nga aramiden na. Ti panang sasawr na kadagiti customer na. Kasta ka di. Ni nanang, rimang ay tinegosyo na. Amom ka di nga dan grocery na. Saan ko pa'y atinulungan? Nakaipatakder iti grocery na, babaan ka dagiti urnong na. Manipod ngamin adan trabaho, awanan paggastusan na. Imbag ka pa'y. Siyak, saan ko ana ituloy ti panagadal ko? Gaputaado ti bagsak ko. Saan kun ana iulo ti panagadal ko? Gapo iti panangibreak mo kanyak. Naragragsak ti agbibiyag anak ko rapay laeng ngem ti agbibiyag nga ado ti kwartana ngem nagtaod met iti sinasaor. Papagayam,
Ditahan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti ang PBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, nainbag nga oras kada kayo amin. Nainbag nga oras yo amin papagayam, hinta ibasa ti Proverbio 14, versikulo 21. No kayat mo ang naragsak ka, kaasyam dagiti na panglaw, basol ti mangumsi kadakwada. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Italamanan ang makapasyarta dito parke, Mayan. Kalpasan ti pa nagpasyarta ditoy. Mapanta ijay mall, tagumatang ta iti bado ta. Kalpasan na, intamang restaurant. Kat no addan tupay oras, inta ang paparlor. Nagadun tinaibagan, Teresa. Mas daawakan ka. Takas laada parikot mo. Imbang kapay tada kwartam. Apay, awan ka di kwartam ita? Katapusanin Siya, nagsweldo akon. Ay, kagudwa lang tintad ni Madam Asweldo. Itad na to kano ti kagudwa inton malagip na. Manen? Kastaman idi napalabas abulan na. Kanayo na kasta ti aramidan ti amok. Akasla na sakit tinakam na nga mangted iti buo Asweldo. Anya? Juan Teresa, nagalas ti ugali ti amok. Kanayon nakpay nga umsyan. Ay, imbag kanyak Tanaanos ti amok. Man nakaawat. Kang runaan na, kanayon na anayon na ti sweldo. Nayunan na iti 500. Wano saan? 1,000. Nagasat ka nga ro, tanasing pati amom. Ti amok, saan anasaya ti ugali na? Lumaminsan, kaya't kun ti agik akas katulong na. Ay, saan ka pa'y nga agikat? Di ka agdanag. Tulungan ka nga agsapul iti pagakaram. Agpatulong iti amo. Ay, pagyamanak no kasta. Ala, umaykan. Tagpag na pagnata. Di ka agdanag. Siyak ti taya ita. Ilibre ka. Tadamot sweldo. Nagnagko ti plato. Nabuungan. Sapay nginginangan na plato. Sa bagay, awan nakakita kanyak nabuong ko. Ibagak tulatan kini Tita Virginia at ikatulong tinakabuong. Bayak dita tamakaamunton ti katulong amang dalos. Mga laki ti sabali a plato apangikak iti merienda ag asalad. Tita, nakitak ijay kusina nabuong ti may sa anginginaan a platong. Diyak man amoy ijay katulong yo. Tadi naman laing simpa sakbay nag-day off. Ti awanan bain a katulong. Ha! Ikisay ko iti sweldo na tinabo nga platok. Rumbang laang apabayad nyo, tita. Apay ang nagbayag ka. Day talagpas pasyar ti ammom. Anya ti orasan? Alas 4 pa'y laang madam. Alas 7 iti agsapa, aging ga alas 5 iti malum ti day off ko Wan gayam. Ikisay konto iti sweldom tay na buong nga plato. Nangina day jay, ngam apay ang nabuong. 600 ti balor day jay a plato. Anya? Ay, ne, san asyak tinakabuong madam? Awan binubuong ko a plato. Taasino kumangarod tinakabuong no di si kaakatulong aber. Ay, san asyak ma? Anay ko. Day tatiganabam. Aramidon na kamikit din ng awan panunot na.
Muchacha, di mo ipabasol ka ni Mary Jane ti basol ngay naramid mo. Amangan no ni Ma'am Mary Jane tinakabuong madam. Ta isumat tinabati dito'y balay itayag sapa. Nasapa akmat arimor ta day of kumat. Saan nga iso tinakabuong? No di kat sika. Iso nga ikisay ko iti sweldom ti bayad da a plato. Madam? Basta ikisay ko iti sweldom ti nabuong a plato. Tano saan ko maawardi-wardi ti panagtrabahom? Saan ko maanabuong ti platok, muchacha? Di yu kat sweldoan itaabulan atita. Marwam day ta akatulong. Joffer, kaya't kung agpasyar tayo, ayabam ti pamilyam, tamapan tayo man iti igit ti baypay. Ha? Oray ti pamilyak? Isurot yo, madam? Wala, tapno makaaliwak say damat. Ay, nakababain samot, madam? Ay na, awan ti rumbang apagbainam. Ala, awagam ti asawam, tagsagana dan kadagiti anak yo. Tadagasan tayo ida, intun parbangon. Un, madam. Naisagana kung dagiti kasapulan tayo, madam. Nasaya at nukasta. Ay na, makapasyarak manan iti baybay, madam. Wan, Teresa, agaliwaksay tayo. Nang runa kada kayo akatulong ko. No kumata kadwa tayo ti gayem ko apadak akatulong, madam. Di naragsak kumamat. Kaasimot ni Mayan iti aramidan ti amo na. Ha? Anya ter aramidan na. Kanayon na nga umsyan ni Mayan, madam. Kan di na pa'y itatibo asweldo ni Mayan. Kanayon na kasta. Kas itay, madam. Inawagan nak ni Mayan. Kat ikisay ka no ti amo na iti sweldo na ti plato anabuong. Asaan met nga iso ti nakabuong. Ha? Agasem nga iti 600 nga ikisay na. Kasta ka di. Nagagat ni Mayan, madam. Ngam, saan mo't asweldoan ti amo na iti husto? Kasta? Ay, madam. Mabalin ka day nga awatan nyo laangan ni Mayan di ti balayo. Uray agudwa kami laangan iti sweldo. Anya? Pangaasiyo, madam. Uray sweldo min adwa ti sweldok. Awan ngamin masarakan mi amabalin na nga umakaran. Bueno, kaano nga ayabam dito balay day taagayem mo? Di, itakuman no mabalin, madam. Oh, sige. Sika nga ron ti makaam mo, Teresa. Anya ti kayat asawon ti igam mo abag, Mayan? Pumanaw akong dito'y balayo, madam. Tasadino ko mati papanam. Ijay amo ti gayem ko, madam. Sige, no pumanaw ka. Awan na pulos mala, maswildom. O kayon tinaurnong aswildok, madam. Tamok matlaang adiyo itad. Sige, inakon. Mabit lang. Ang mga nuada tinakaw mo nga alahas ko. Kitaok tibag mo. Sa anak nga agtatakaw, madam. Ngam sige kalkalan niyo tibag ko. Nukasta, ni gayam amiga Virginia ti amo. Wan, madam. Amiga gayam ni Doña Virginia, madam. Wan, gayam ko ni Virginia. Ay, sabali at talaga ti ugali na. Diyak magustuhan ti ugali na. Iso na bayag alimbikli kakenkwana. Kat agyaman ak, madam, tainawat dak dito'y balayo kas katulong. Sa bagay, nagdakkel to'y balay ko. Kat nila ang Teresa ti katulong. Kaasimot no awan kadwana. Kanayon ang mabannog. Tati driver ko, kat di namat matulungan ni Teresa. Gaputa itimot hardin ti asikaswen na. Agyaman ak unay tainawat dak, madam. Ala Teresa, paginanaam ni Mayan, ipan mo iti silid mo, kat mangisagana ka iti meriendaan tayo. Ariglado, madam. Oh, hello, amiga Virginia. Nakaawag ka man. Amiga Emily, ang mga nuad ang katulong mo dita, ang mabalin nga ibaon mo dito'y balay. Katulong? Pinapanaw ko nga min kiawanan bain ang katulong mi, gaputag tatakaw.
Kasta ka di. Anya ti tinakaw na kan ka. Ado nga alahas. Ay, di kalat ta nagbaliw, amiga. At tinasayaat, awisan ka inton bigat. Intayo ijay La Union, iti beach resort ni amigo Francisco. Ha? Kwa? Di kagdanag, pasokon ka ka ni Joffer a driver ko. Kat agkikita tayon tulaangan ijay La Union. O sige, patgan ka, amiga. Ijay tanto nga agsarita maipapan iti katulong nga ibagbagam. Alangarod, amiga, agsagana kan para inton bigat. Wen, Mayan. Ada driver tayo at ang danan ni Madam Emily. Tani Joffer, mapananto ka no sukunan ti amom. Amangan no pabainan naktulaang ni Madam Virginia. Ay, padasin ng aramidan ti kasta. Tapabainak mo. Ha? May turid mo pabainan no bilang? Wen Jack ka ba intikas kan kwa na? Dakas ti ugali na abakbakutan. Sa anak langan nga umas-asidag kan kwa na. Tapno maliklikan ti di pagkikinawatan. Ala, kasta ti aramidam. Ngem no pabainan na kan tulata. Ay, talaga pabainak mag. Nagalasgayam ti ugali ti sigod nga amo ni Mayan. Nang runa da ito'y kadwa na abalasang. Nakararte. Nagatidog ti aritos na. Sakot, ano? Naglalabaga dagiti atidog ako kuna. Sakot, ay na. Nakalablabaga ti lipstick na. Kaslamat man nalay jay club. Hoy, dungrit a driver. Apay akit kitaan nak iti pasikig, ha? Ay, saan mo't, ma'am? Apay, gusto ka kanya. Nung ka, sika, gusto kanya, may salang a dongret a driver. Amo, ma'am. Kasla ka hustes. Anya ti kunam? Kasla ka hustes. Gapu iti lang ma'am. Kasta ngamin dagiti makitkitak a babae ijay club. Bagay mula unay, ma'am. Nito! Kan may sa anak adong rate. Bagay kung tupay da ito'y kabarbaro a t-shirt ko a ginatang ti amok. Kan may sa anak nga gusto kan ka, ma'am. Tauray simple lang ni bagat ko. Ngam saan akas kan ka iti ugalay. Alas tawg, ma'am. Anya ti kunam? Di ka nagsaupay, ma'am. Kuston. Agulay magtayo langan. Aging ga makadanon tayo ijay baybay. Ngamain. Awan na saya at nga iba nagtipanagsaom. Makapasair ti saom. Gaputawan respetom! Kuston, ma'am. Sumardeng kayaw. Jack namnamaan akadwayo ni Mean asigod akatulong ko, amiga. Wen, amiga. Kat naamwak, tiar aramidan nyo kan kwa na. Nga anya? Agpapaitan kanyak ni Mean kas babaunan, amiga. Kat nakita ka nagagat. Agpadada ka ni Teresa ang nagagat. Awan makita ka madi nga aramid na. Anya? Damagak man kan ka, amiga? Naragsak ka kadi, itar aramidam kan kwa na. Kanayon ama dilay ti sweldo na. Akanayon mo asairan, tirik na na. Amiga, amamukan. Awan agbayag akatulong mo, gapu iti madi nga ugalim kadakwada. Siyam ida, gapu tanakurapay dalaeng. Dayta ka diti gapu na nga inayaban nak dito. Tapno ibagamda kita, amiga. Wen, amiga. Barang denggenak itagundaway. At ikatulong, saan ko mga umsyan? Saan tayo ko maida aranggasan? Ipatag tayo ida, tadakkel ti tulong da kadatay. Amiga. Amiga, kaasi ka laeng, no di ka agbalbaliw. Nangruna katawan anak mo, ang mga iwan kan ka, iti panagkapsot mo to. Amiga. Iso anas kan abaliwam ti panakilangan mo kadagiti nakurapay. Akas kuma iti babaunam. No agbalin ka anasaya at kadakwada. Sigurado, naragsak to ti kaunggam.
driver adungrit. Umadayo ka kanya. Saan ka nga daywan, ma'am? Ngamin, di mo kano amo ti aglangoy kung nanimean. Nakita nakakano ngamin adanda ni Malmas ijay swimming pool yaw. Naimbag ata nakita nakadagaws, katinulungan na ka. Dayjay amamirmiraot. Taing chismis nakpay. Isu abantayan ka, ma'am. Ang mga no iguyod na katidaluyaw, kat ipatinga na ka. Ay, delikadaw. Adaywan nak! Saan ka ang kasapulan? Amo, Ma'am Mary Jane, kinapudno na, kat napintas ka. Kan, ad-adda pumintas ka, no saan ka amata pobre? Asaan ka asuplada? Kan, saan ka ama nangumsi? Anya? Un, ma'am. Siguro, no agbalbaliw ka. Ay, sos. Ad-adda nga adu ti aggustukan ka. Anya ti sasawan? Ma'am, kas itinakuna ka. Ad-adda pumintas ka, no naanos, ken man nakigayem ka. Madam Virginia, adto'y ti kapiyo. No sugar daytoy, madam. Isaganaan kayon to iti kanan niyo, madam. Da kami kani Teresa tinagluto. Tapno sigurado anadalos ken nasustansya, madam. Sige. Panawan kayon dito'y kubo ang nagtugawan niyo, madam. Umay kayon to ayaban intun mangan tayo. Mean, mabalin ka di agsublikan kanya kas katulong. Sorry, madam. Ngam naragsakak iti amok ita. Ayos laeng ti sweldok ken kuana. Ken saan pa'y anaimot iti makan. Kang runaan na, naanos. Ken imbilang na kami akas kamang ti pamilya na, madam. Anya? Sige, madam. Agkapi kayo pa'y. Tay naktulungan ni Teresa nga agluto. Tita Virginia, adda kayo pailaang dito'y kubo? Saan kayo kadi amabisin? Imbaon nak ni Tita Emily ang mangayab kada kayo. Sige. Anya ka diti pampanunutan nyo, tita? Pampanunutak ti imbaga ni amiga Emily. Maipapan iti trato kadagiti katulong ko. Anya atrato yung kadagiti katulong, tita? Panagkunak. Nasaysaya at nagbalbaliw akon, iha. Awan ti agbayag a katulong ta iti balay. Gaputa naranggasta. Tita, Nagagat ni Mean a katulong. Kat kayat ko kumanga agsubli iti balay. bareng kayat na, tita. Nagrigat no awan katulong. Nukas ta nga rod, mabalin ka di nga oray si ka kat agbalbaliw kan, iha. Sige, tita. Kasta kumamat ti ibagak. Ken, naku na ngamin ni Joffer, a driver ni Tita Emily. Mas napimpintasak ka no kanayo nak anak kaisam. Ken, agbalinak anasaya at atao. Kasta ka di? Wen, tita. Iso akasta ti aramida. Takayat kung ad-ad na, apumintas. Nukas ta nga rod, agbalbaliw tan. Tauray siyak, kayat kumati agbalin anaragsak. Kayat ko amapadas ti ibagbaga ni amiga Emily, aragsak iti kaunggaan. Nagpaido maaragsak ti ingkamarik na, no nasaya ati panagpuspusom. Di tay nga rod mangumsi, kat ikawus tayo kit diti galad anak Kristyanwan, taday tati kayat ti Diyos nga aramidan tayo aparswana. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Sound effects Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanday toy nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay na inbag nga oras kada kayo amin. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio 25 versikulo 17.
Di ka sarungkar iti kaarubam, ang mga numauma ket kagura na ka. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ang maitampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Oh, si kamat gayam mayang, anya ti maipay ko. Di nakadipastrakan. Kwa, kayat ko kumati maturog ta sa guyop pipanak. Alas 3 pa ang itimalam nga maturog ka. Adayo pa'y tirabi Anya ka diti ibagam? Ay na, umayak lang makisarsarita kan ka, Vering. Malapas ka na ka. Alaman lagan. Ala, umadag ka. Ay na, kakit agluto iti kape. Tagkapita, tadi kakit agsuya-suya abakas na. Wan man langan. Mabit lang tayo nakagluto iti barako. Aday ta, mayang, agkapitan. Nagbanglo at talaga to'y kape. Anya ka di at talaga ti gagaram tayo may ka. Ay na, kasla di kapay lang na irwam kanyak. Umayak lang makisarasarita Umayak makikape. Mala, agkapitan nga rodan. Mangan ka di ta tinapay. Ay, una. Ay na, naimas ta tinapay mo Ala, agkapitan, mayang. Ay na, nagsaya at ka talaga ka, Aruba, Vering. Awan makunakan ka. Nananay, naggapo ka manan dita balay da viringan niya. Apay kumano naggapuak di tabalay da Vering, tataanas. Awan, kanayon ka ngamin ang makita mapandita. Numapan ka, agsapa. Indo nagawid ka, malumaan. Kat, anya ko matibibiyang mo alakay. Ay na, saan anasaya at tikas ta agalad ti may sa babae, mayang. Agasam, taing ka makikaruba iti agsapa, kat sa kalaagawid iti malam. Anya tidakas dita, tata. Saan anasaya at dayta, akababalin ti may nga ina iti pamilya, mayang. Rumbangkit ding agdalos kay jay balayaw. Wano saan, ingka makitagad para iti pamilyam. Adamot trabaho nila kay ko. Apay ko mga agtrabaho akngay. Mayang, saan anasayaat nga ingka mangsi nga iti kaarubam. Naimbag ko ma, no di ka agbayag. Anya ka titi pakasaknaran nyo, tata. Adda ka di maksay kada kayo, nukas taman karamida. Ibagbagak laeng asaan anasaya at ti aramin mo. Imbis nga ingka mangsi nga iti kaarubam, manggad kakit day para iti pamilyam. Naimbag nga agsapam, bireng. Umay kayo ikan iti abukado. Ipaloom yun to. Ha? Nagdadakkel nga abukado, tata. Pinuros ko dagita idi kalman. Ay, agyaman na, tata. Ay gayam. Nakitak ni Mayang ang naggapo dito'y balayo idi kalman. Binagbagaak. Masurunak ka ni Mayang no daduma. Ay, inaldaw lakit din nga umay dito'y balay. Makasi nga. Ay, iso nga raw ti bagbagak dahi takan kwa na idi kalman. Tadi na kanayunan ti makikaruba. Tasaan anasaya at dahi nga arame ti may sa pamilya doon. Mabainak mo't amang papanaw kan kwa na, tata. Iso abaybay aklatan. Tano mabalin, kadyak kayat ti apa. Diyak kayat nga ada masasauna itiliklik-kudak. Si kagayam mayang, anya ti masapul mo? Umayak lang makisarsarita. Tawan ar-aramidak ijay balay. Ay pasensya kan wan, tarumwarak ngamin ita, mapanak makitsenda. Ay sus, inton bigatin ang makitsinda ka. Ay na. Nagmayak da ito'y tugaw dito'y salasyo. Kutsyon. Ay, no awan tinasken nga ibagam, ingka kuman mayang. Rumwarak ngamin, mapanak makitsenda, awan ti bagas mi ita. Inton bigatin nga ka makitsinda. Ang sarsarita takit di. Awan matinasken na pagsaritaan ta. Amom ni Bereng. Ay na.
Kanayon anak kami suot. Ay, mabalin ka di mayang. Rumwartan, inak makitsenda. Inton madamdaman ang makitsinda ka. Ala, mangirwar ka kit didita kape kan tinapay tapag meriendaan nakmatang. Isu nga rod nga inak makitsenda, taawan amin ija kusina. Ultimo asukar ken kape ket awan. Awan pa'y ganas ko ngay may dito'y balayo. Taparuwaran nakmat adagos. Malaman lang, rumwara ko. Ay, agiladak man dito iso pa. Ay, nabanuga ka naglaba. Iso nga aginanaak biit. Nay, asino nga tadi tuk-tuk-tuk. Ay, inak man la ilokatan tiri daw. Asino ka? Hello, Milet! Umayak man makisari-sari. Tinalaing ang makikaroba babae. Ha! Disturbo! Ay, agyamanak. Naisampay ko amin ng alinabaak. Ina ko nagluto. Kapag isunto, inton sumangpat nilakay ko. Ay, sigurado ang mabisinday jay. Viring, umayak man! Adamanin da ito eh. Viring, umayak man makisari-sarita. Among ka de. Ay nanagalas at talaga ti ugali ni Milet. Kunamlan asino ang napintas. Naimas tupay matla ang tisidsidaon mingam isuda. Ala, api akas tamot ang tibagbagam kan ko na. Kasano, karinig ka pa nakitiri daw itay. Ha? Ha? Kunamlan asino? Ay, umunag taman kit di tabalayong. Taditangag sarasarita ta. Anya? Tulungan ka, no anya pa iti sumarunong aramidang. Ay, Wala, no may kan! Umunag tan di tabalayaw! Sige. Agkapi kalat ta dito'y salas won. Tainak iti kusina, mayang. Agluto ak iti pangal daw. Tulungan ka na. Ay nasa anon. Sige. Agkapi kalat ta dito'y salas. Ay, among ka di Bireng. Jak magustuhan ti ugali ni Milet. Sige, mayang. Agkapi kalatan. Tainak iti kusina. Sige. Ay, una yun. Una yun, dahi a babae. Saan nga ta nga agawit ta agluto? Iti kananda? Adto iti kari-kari, Milet. Padigwan ka, ado ti linuto. Ay na, agyaman na, an-an. Alang nga ruden. Inkayakar ti malukong mo, talag, matlang day ta malukong ko. Ala, bayam, tainak to isublain ton madamdama. Sige nga rod. Inakon, tadyak kaya ti agbayag dito eh. Mataktak ka lang, no, agis istorya talatan dito eh. Kanuray siyak, adupay ti aramidek di tabalay. Wan an-an, kat agyaman nak ha? Sige, inakon. Sige. Kasjay ati kaaroba. Di na kaya't asayangan ti oras na. Tapno laeng makisarsarita iti kaaroba na. Ay, an-an, adda kagayam di ti paraangan niya. Ay, wan, agwalwalisak, tado ti bulong ti kayo anaragreg. Ada ka di bagam? Umayak la makisarsarita. Ay, saan ko ang masango ti makisarsarita, mayang? Nagado ti aramidek dito'y balay. Inakpay aggaik di talikodan ti balay, tani. Nagkaruutanan. Inton bigat ka ng agait. Ay, saan ah? Diyak kayat nga aramidan inton bigat ti mabalin ko nga aramidan ita. Naggagat kalauna yun, aya. Ay, wan ah? Iso akas